Ithwele kanzima le ndawo egcina izidumbu. Imihla namalanga babhekana nolaka lwemindeni esuke isemanzini. They are angry about us. They feel that we don't help them enough. Ngeshwa banelungelo lokudedela izidumbu uma eselungisiwe amaphepha. Before COVID-19, we used to take 3, 4 days, paperwork will be ready. But now it stretches up to 2 weeks or so. Lokhu kusho ukwephula umyalelo wesikhathi esibekiwe sokungcwaba kulesikhathi seCOVID-19. Instead of taking bodies to be buried in 3 days, we take 2 weeks to 3 weeks. Banendawo yokugcina izidumbu ezingama-64 kanti ingcindezi iyaqonga nasezimotweni ezithutha izidumbu. For two coffins, they take two spaces for four bodies. So that's the challenge that we have. Iyaphela nendawo emagumbini ayiziqandisi okugcinwa kuwo izidumbu. The bodies that we are bringing in, that we are collecting from the hospitals, they are more than the bodies that we are taking out for burial. We will be able to take maybe four bodies out and collect 10 bodies in. Isimo sibi ngendlela yokuthi nazo izimoto ezithwala izidumbu zigcina sezigcina izidumbu uma isimo sesiphoqa. Uqubuka kwe-COVID-19 kukhahlameze kakhulu umhlaba njengoba kukhona nabalahlekelwe amalungu emindeni yabo. Kuthi kunjalo bangalitholi nethuba lokuvalelisa ngendlela njengoba kungcwatshwa ngokushesha.